Kemarin main ikut kambing. Gua mau datang pagi-pagi ke sini mau ngapain? Kedengeran lu si bos saya ngomong. Lah kedengeran lah. Gua suruh datang pagi-pagi. Lu mau ngapain mau? Oh, mau ngeberes-beresin bangkunya Pak Asnawi. Bisa jadi. Emang geblek pimpinan kita bareng PA aja sampai sekarang tuh. Mukanya udah makin gak kelihatan aja kesel. Tinggal di hutan sih nggak ada temennya. Wah, amat. Kalau bukannya kita nggak ada temennya. Nggak ada temennya. Nggak ada. Siapa dia temennya di hutan? Katanya nyamuk. Sekarang gua tepok mampus. Bego. Kan PA. PA. Dua tronton juga ngumpul nyamuk mah. PA dipiara. Jangan bersisik-bersisik di rumah si Bose. Kalau memang maksud baik masuk. Nih si Bose, anak rogol wetan. Kagak nanyain. Tetamu nggak nanyain. Berarti tetamu nggak bawa kopi dong. Iya bang. Kalau dia bawa kopi langsung masuk. Langsung. Siapa yang nggak sono sama gua? Yang nggak horor sama gua si Bose. Usia nenek-nenek aja 12 lu gua. Gua juara dong. Benar, benar. Gua tunggu kawan gua di depan rumah. Benar. Nih gua datang dari rumah gua kemari dong. Iya, iya. Saking cinta sama orang sini. Benar. Sama Bapak Saiful Hajat. Benar. Gua dari rumah naik mobil kong. Gak naik mobil kongteng. Iya. Kalau gua pikir-pikir emang tambah bloon nih orang. Di sini nggak ada mobil kontainer, ada kong nang kong ing no. Iya, sama kong kucing. Iya, yang temen lu orang kandang. Dari kondang, iya, kata gua dari kandang gitu. Tahu nih anak nih. Ya, gua lupa sama gua. Iya, iya, itu gua mau jagoan. Sekali jejak gopean keluar. Enggak, kaki gua remuk, rem jadah lu. Gua kalau main minum obat kaki gua. Bre, coba lu tanya. Ya, lu sini. Ya, iya. Sampai karet gua. Lu per larian dari sono kemari bayaran lu 600. Kalau si bosen nanyain gua mau ke rumah Jaro Udurnya makan nasi goreng. Iya. Lu Jaro Udur ngeliatin depan. Bener, dulu gua belum berantem udah sawan. Mungkin PA aja nih. Pak Haji, tinggal berapa duit di lenong Pak Haji? Hah? Lu blok balik mulu ngambilin panjer nih. Gua tanya Pak Haji kata tinggal 4,5 juta. 4,5 juta orang 70 kebagi kan 15.000. Goblok. Mungkin sekarang mungkin doyan mau panjer. Blok balik mulu Pak Haji Asnawi. Besok mau di Asmat saran balik lagi awas bu. Kemarin mau ngambil gua. Iya. Per lu di mana? Di rumah. Anterin gua yuk. Kemana? Ke rumah Erwin Nawi. Erwin Nawi. Gua ngambil panjer. Tuh mana? Dapat 5 juta. Gua dikasih goceng sama dia. Pelit. Najis, makanya kucing mau nggak mau kalau dia makan. Kurus. Tuh, kebanyakan panjer. Ntar mati melaganya. Ya, gua pukul nih. Ya. Assalamualaikum. dong. Ngadu nggak pernah menang dari kemarin. Gua kira siapa lu, Plek? Bukannya lu bawa kopi? Gua pagi-pagi lu kitikin. Beli kopi. Emang beli? Siapa mau ngasih? Datang kopi banyak sih, kenapa gua harus beli? Gua beli, gua pengen beli kopi kopung lu. Percuma lu jadi juara, kawan gua. Woi, orang sini kebanyak yang juara jagoan. Ya, tapi kalau ngopi gua beli. Aku mah nggak beli. Ya, Plek. Gua mah dari dulu nggak pernah beli. Gua pantat dandang aja gua kerokin yang hitam. Boleh jadi, Plek. Emang kopian dulu sih, Plek. Dia mau pelit, Plek. Kemarin lebaran gua ke rumahnya. Yang namanya gua anak gua wajar datang pimpinan. Datang kan? Kebetulan dia ada katanya. Kebenaran Per lu datang, gua pulang dari Indomaret. Kata dia. Indomaret bukan Indomaret. Bukan Indo kecepirit. Roti buat lu, Per. Iya, roti kaleng kongguan. Kongguan. Gua lapar, gua makan aja. Buka, Per. Begitu gua buka, isinya bukannya roti, biji ketapang. Plek, mana si Gaper? Gua lagi seot sama si Gaper. Lu tahu, gua yang namanya kawan. Gua kadang gua lagi sulit, baru dapat duit salaran 5 juta. Si Gaper datang ke gua, minta duit 5 juta. Lu ngebohongin Andes. Lah, salaran 5 dapat 5 juta. Lah kalau di pasar Grogol lu tahu pedagang banyak. Lah lu nggak mau nggak apa-apa. Si Gaper minta tolong sama gua. Si Gaper. Bang Bose, tolongin saya. Emang kenapa? Saya mau kawin sama janda. Kata dia. Iya. Gua namanya temen kalau mau kawin, gua kasih. Yang namanya temen. Namanya temen. Bela dong. Bela. Kapan nikahnya, Per? Ntar malam, Bang. Kata si Gaper. Iya, ntar malam saya bawa kemari deh ke abang perempuannya. Waktu itu dihadapin cakep, Per. Putih orangnya, Per. Putih. Orangnya putih. Putih. Jidatnya lebar. Kalau putih saya pakai pocong. Enggak, ini bener. Jidatnya lebar. Kayak lapangan bola. Pipinya nih tembem. Ya udah, sebutin aja terus udah kejelekan gua. Hidungnya mancung. Nah, ke dalam. Bibirnya rengat tangis. Tetenya kayak pendaringan gede. Itu mah jangan disebut itu mah. Plek, sini Plek. Asal ngomong sama gua, suara belum nyampe, tete udah nyampe. Kayak orang tahlil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuh gua Per. Kata gua bini tetenya pada kayak begitu, pakai bini, kayak nggak ada lagi aja sih. Ngomong di depan lu, gua dikasih goceng buat nikah. Udah ketahuan gua ke rumahnya minum sirup si Marjan. Marjan. Bukannya gua Marjan. Kosongnya gua minum. Gua pulang dari dia kecil gak berhenti. Kalau si Marjan gua kasih. Emang gua nanya, emang bener bini lu tetenya bisa tahlil? Lu nggak denger dia. Lah kalau tete ya koyakan baru mau ngomong lu tete koyak-koyakan. Perlu ngomong, Pre. Kalau tete bisa tahlil atau Ustaz kerjanya apa? Macam mana, Pre? Baru gua denger gua. Atau bukan teh, lebih bisa tahlil. Laki-laki bini lu yang tetenya gede emang. Iya. Bukan apa-apa, Pre, sini. Woi, ini gua nonton di depan, katanya itu si Asma tuh, si Asma tuh. Waduh, gua keceplosan. Oh enggak, Po, cuma lelagaan, Po, enggak. Enggak, abang bener. Orang sini lu liatin, lu tanyain sama ibu-ibu. Pakai kutang tetenya cuma 32. Nomornya? Ukurannya 37. Sekalian karubori, Bang. Dia tahu aja ya. Dia mah enggak nyebut-nyebut yang hitam enggak. Pengen tahu yang hitam disebut gua semplak sama ukurannya. Sial bener. Yang takepan kayak kalau demen bini mah. Bang, ada apa? Jadi begini Bang nih. Saya sampai nih Bang. Biarin dia marah. Dibilangin bini tetenya gede. Emang lebih ini pakai baju longgar. Jadi gua pulang ribut lagi nih mah. Pakai kutang tete longgar kira kegedean. Dapetin tete yang nyeplos mana hitam lagi. Mama, enggak, si bosnya mah kagak ngomong begitu dia mah. Emang sering ngintip dia. Jangan dikambangin. Waduh, marah orangnya mah. Lah emang bener bilangin bini lu teh orang Bogor. Pakai kutang tete yang pas. Pakai baju yang pas jangan longgar. Masa gua datang tete nyeplos. Mana hitam lagi. Susah. Kalau beli di online mah nggak bisa dipulangin. Atau kok udah jangan diketik. Atau bini gua tuh datang portnya datang don kekentutan. Enggak ada. Udah jangan pada dikambangin dok. Lu liatin. Kering. Ring. Pengen tahu perak tembaganya si bose. Benar. Iya, disaksin sama RW Nawi. Waduh, orang Logor gua grogol wetan. Siapa? Apa lu udah nggak suka lu mau ngelawan gua? Gua nggak nanyain grogol wetan nih, petak 9. Punya ilmu bisa ngilang gua. Ngilang asal tuang kredit ngilang. Ple, lu mau kemana sih, Ple? Muter melulu. Gua puyeng gua. Gua yang bersambut ke sono kemana, lu muter kayak kelecehan. Nih, sini gua bilangin. Nih. Biarin aja. Lu nunggu saweran tuh. Iya, itu gua bolak-balik dulu tuh nungguin jarum dulu. Iya, lu jangan bingung sama gua. Buat nambahin dagang ikan lu besok. Kalau diomong mau marah, udah ketahuan mana mertuanya dagang nasi uduk lagi. Dagang nasi uduk bilang mertua lu tuh. Iya, kenapa? Dagang sambal kasinan. Sedang mana kegaruk lu. Dia mah kagak tahu, Le. Jadi pas begitu ngelayanin ada nyamuk, bukan ada kegaruk. Katanya mertua buduk kelima. Waduh, mana ada di YouTube lu gue bilang. Enggak ada. Le, kalau diterusin nggak ada habis ya. Nggak ada habis ya. Pimpinan. Tetap sih kalau dengkul begini nggak ada habis ya. Dengkul gua pakai katuran sih begini. Tapi gua masih kuat, cuma gua ngalah dong. Namanya gua anak buah. Iya benar. Iya benar. Dok, gua maklum sama anak buah. Bener. Dua-duanya anak buah gua setia. Oh, bijaksana pimpinan. Kalau yang satu ini si Gaper, iya. Bininya tetenya gede. Ke situ lagi aja. Nek, sini nak. Kalau yang ini nih, yang si ketawa aja lagi. Jangan. Si Keple bininya bibirnya suing. Bang Oe, Bang Oe gitu. Kata gua apa? Oe. Kalau kayak orang marah ya Bang Bose. Lu mau keterlaluan deh nyari begini. Gua dikasih telur terus memek. Kata gua memek apa mulut apa kering gitu. Ya ilah, dadah kali Pak. Iya. Lah wajar. Gua kan termasuk membenarkan sesuatu. Bener bagaimana Bang? Abang bini saya mah udah suing. Dengerin aja, Ple, biarin. Dia makanya dia kalau ngomongin bini kita di hutannya nggak ada perempuan, Ple. Udah, sekarang begini. Gua pengen berunding sama lo nih. Iya. Ini gua pengen jadi kepala kuli di Tanjung Priok. Tadi saya juga ngomong sama si Gaper kayak gitu, bener gak? Iya betul. Gua pengen ngerubah nasib. Kalau gua jadi kepala kuli, seenggak-enggaknya juga lu hidup lu jadi enak. Nah, iya enak. Tiap bulan dapat jatah. Nah, tiap minggu dapat persenan. Tapi gua belum ada persiapan. Karena orang jadi kepala kuli, orang bilang harus punya persiapan. Punya bekal. Kalau nggak punya bekal, cilaka. Nah, iya benar. Berotot kawat, tulang besi. Tulang besi. Sebab manusia mempunyai apes dan jaya. Nah, kalau lagi apes lu ketangkep. Nah. Kalau lagi jaya berarti kita banyak uang. Tuh bini ini begini swing apes. Iya, iya. Nah, sekarang maksud gua. Karena badan gua ini belum kuat. Gua pengen jadi Kapolri, gua rebut hujan yang Tanjung Priok itu kepala kuli. Ada nih. Ya, siapa? Uak gua di Serang. Namanya Uak Kilap. Abang punya uak di Serang, kenapa nggak bilang sama saya masih keple? Ini kan gua baru bilang. Oh iya. Oh, dia orang di Sekenin, di daerah Serang. Si Kilap? Ya, sebut aja namanya Bang Kilap. Di Serang udah pasti kenal semua. Kenal semua. Nah, dia punya. Itu yang dikatakan dari engkong gua. Apa itu? Gua siap golok merah berkepala naga. Kekuatannya 40 kuda. Asal dicabut sweset, lampu yang begini nih mati. Kalau dicabut senjata, lampu pada mati. Kalau dia bilang mati, mati lampu. Hebat bener. Itu kekuatan. Hah, kita berangkat. Gua mau pinjam itu pusaka. Iya. Iya. Saya menurutin apa kata. Ayo, Ber. Saya perintah abang saya. Ayo berangkat. Ayolah. Ayo, Pre, jalan. Baik, saya iring kawan berangkat ke daerah Serang.